borok kabang khe nijini traditional dress twilai je aswk kabangma borok khe lama himlai mani ba i buisuk Tripura somajni ba Tripura jatini je buisuk obo basuk jora nangkukmani. Poilano hambai nongno. Ini inoi no advance buisuk terno twi Tripura community, Tripura Subrai Bosongni ongoi. Tini ino chwng bibhinno organization ba bibhinno political banner ni wngphung. Obo chini Tripura community ni kaisa largest festival ongoi thana tongo, ongoi tongo basakang 14-15 tarik jeta Buisuk festival. Obono rwgwino tini i Monugang hatio regional committee, Tripura Chublai Buthup, Tripura Suranai Buthup, Bwrwi Buthup miliye chwng tini imono hatio imo je jana nana naio je chini Tripura somaj rok sara Tripura rajyo go chini je culture, chini je traditional, chini je sanskriti takbo ino mathang kathang tongkho. To obono rwgwino tini chwng imono hatio joto chini sudu Tripura community aro alada bosong community phai manjak phaijak, hohom dodom khai chwng tabukno Monu hatio lam himwitok pai tabuk i Monu motor stand katalo chwng tabuk kuthum laijak. No 19 dopha no jotono chwng invite khaijak. Hingke kombe sokpaika aro phai tongo. Tini sarikni aro kisisa poreno chini program no inauguration chengsa jangnai. To inauguration paino chini dophani je bibhinno sanskriti, bibhinno jati gustini ino masamung, musumung, traditional dance, traditional cultural, nini koktung, kobita, mahairok onusthan larwkjaka. Oboni yagulo horo chwng kaisa masamung orchestra hai khe program o chini kaisa khaina baga ayojon khaika ino committee rok, hingke oro chini Tripura hasteni jara jara singers je takbo nini bibhinno rasamnung kwrwng rok je tabok tini Tripura Idol logo je participate khaijak rok oroni bisingo tini ino pai sopai. Sal bwswk romwi tongnai norokni o panda? Tini salsano tini 9 tarik April. Obo advance Buisuk festival, sudu Buisuya Bihu, Biju, nini Chakmarokni Biju rogo phai tongo. To obono kaisa chwng advance kaisa chwng ino obono celebration hai kheba observation hai kheba chwng obono hohom dodom khai palaina bagwi chwng ino kuthum lai. Borok kabang khe nijini traditional dress twilai je aswk kabangma borok khe lama himlai mani ba i buisuk Tripura somajni ba Tripura jatini je buisuk obo basuk jora nangkukmani. Poilano hambai nongno. Tini inoi no advance buisuk terno twi Tripura community, Tripura Subrai Bosongni ongoi. Tini ino chwng bibhinno organization ba bibhinno political banner ni wngphung. Obo chini Tripura community ni kaisa largest festival ongoi thana tongo, ongoi tongo basakang 14-15 tarik jeta Buisuk festival. Obono rwgwino tini i Monugang hatio regional committee, Tripura Chublai Buthup, Tripura Suranai Buthup, Bwrwi Buthup miliye chwng tini imono hatio imo je jana nana naio je chini Tripura somaj rok sara Tripura rajyo go chini je culture, chini je traditional, chini je sanskriti takbo ino mathang kathang tongkho. To obono rwgwino tini chwng imono hatio joto chini sudu Tripura community aro alada bosong community phai manjak phaijak, hohom dodom khai chwng tabukno Monu hatio lam himwitok pai tabuk i Monu motor stand katalo chwng tabuk kuthum laijak. No 19 dopha no jotono chwng invite khaijak. Hingke kombe sokpaika aro phai tongo. Tini sarikni aro kisisa poreno chini program no inauguration chengsa jangnai. To inauguration paino chini dophani je bibinno sanskriti, bibinno jati gustini ino masamung, musumung, traditional dance, traditional cultural, nini koktung, kobita, mahairok onusthan larwkjaka. Oboni yagulo horo chwng kaisa masamung orchestra hai khe program o chini kaisa khaina bagwi ayojon khaikha ino committee rok. Hinkhe oro chini Tripura hasteni jara jara singers je takbo nini bibinno rwchapmung kwrwngrok je tabuk tini Tripura Idol logo je participate khaijakrok oroni bisingo tini ino pai sopai. Sal bwswk romwi tongnai norokni o panda? Tini salsano tini 9 tarik April. Obo advance Buisuk festival, sudu Buisuya Bihu, Biju, nini Chakmarokni Biju rogo phai tongo. To obono kaisa chwng advance kaisa chwng ino obono celebration hai kheba observation hai kheba chwng obono hohom dodom khai palaina bagwi chwng ino kuthumlaijak.